Las puertas de la capilla se abrieron con un crujido al amanecer. Un aire frío recorrió el palacio de Pamplona. Los pilares de piedra se alzaban como centinelas. Sus sombras se aferraban incluso mientras la luz pálida se derramaba a través de ventanas estrechas. En el centro caminaba Elvira, 12 años, una reina de nombre, una niña en verdad. Su velo de novia blanco temblaba como el aliento sobre el cristal. Cada paso atrapaba el silencio. Cada roce de la tela contra el suelo resonaba más fuerte que las palabras. Los cortesanos no dijeron nada. Sin risas, sin susurros. Solo el roce de las sandalias contra la piedra. Su velo rozaba las losas como un sudario tendido demasiado pronto. En el altar esperaba Sancho, su hermano, 14 años, coronada de terciopelo carmesí. El niño llevaba el deber como una máscara. Su corona brillaba débilmente en la tenue luz, su rostro atrapado entre la infancia y el mando. El arzobispo Ramiro levantó su cruz enjollada. Alto y austero, su voz resonó por la capilla abovedada. Cada palabra golpeó como hierro contra hierro. A Elvira la nombró no como hermana, no como hija, sino como esposa. Él declaró lo que Dios nunca había escrito. La mano de Elvira tembló cuando la colocó en la de Sancho. Su velo se deslizó hacia adelante, dejándola casi ciega. Nadie se movió para levantarlo. Ella buscó los ojos de Sancho a través de la gasa, rizos oscuros que enmarcaban un rostro que miraba hacia otro lado. Su agarre era rígido. No amor, no es consuelo, solo fría obediencia. Y el silencio se hizo más profundo, como si las mismas piedras hubieran acordado guardar el secreto para siempre. Su corona estaba inclinada, demasiado grande para la cabeza que estaba debajo de ella. Sintió su peso presionando fuertemente contra su cuero cabelludo. Las oraciones de Ramiro ataron su voz más fuertemente que cualquier cadena. En algún lugar entre las sombras, una mujer sollozaba, pero el sonido fue tragado antes de que pudiera llegar a ella. Cada ojo en la capilla vio a una reina. Cada corazón sabía que debajo de ese velo todavía había un niño. Si este era el destino de una reina, ¿qué posibilidades tenían las mujeres comunes y corrientes? Las campanas de afuera sonaban con falsa alegría. Dentro, el aire se espesaba con el silencio. Sancho permaneció rígido, con la mano fría como una piedra. El silencio de Elvira no era una orden, fue una rendición. El silencio de un pájaro enjaulado demasiado pronto. Su vestido brillaba con hilo dorado sobre seda color marfil. Desde lejos parecía radiante. Para ella era como hierro. El velo, suave como la seda, se convirtió en una cortina. Oscureció el mundo. Ocultó las lágrimas que se formaban en los bordes de sus ojos. La bendición de Ramiro resonó sobre ellos. Su cruz enjollada brillaba y temblaba ligeramente en su mano. ¿Fue convicción? ¿O la duda atravesando su voz? Aún así, las palabras no vacilaron. Cuando Sancho se inclinó hacia adelante para apretar su frente contra la de ella, el velo pasó entre ellos, hermanos, marido y mujer. El aliento se mezclaba, pero no pasaba calor. El velo se había convertido en un muro, frágil, transparente, irrompible. Uno a uno los cortesanos bajaron la mirada, como si borrara la visión de la memoria. Nadie habló de amor, nadie habló de Dios. En la capilla de piedra solo reinaba el silencio, pesado como la corona en la cabeza de Elvira. Y así, a principios de la primavera de 1402, en la capilla del Palacio de Pamplona, Elvira, reina niña de Navarra, estaba atado. Atado por el velo, atado con corona, atado por el silencio mismo. Los votos se cumplieron, pero su historia apenas había comenzado. La capilla todavía olía a incienso. La ceniza flotaba en el aire, pesada como las oraciones que se habían pronunciado apenas unos momentos antes.
Elvira, de 12 años, permanecía inmóvil, con el velo levantado de su rostro. Por un instante sintió el aire en su piel, pero cuando miró hacia arriba, no vio la libertad. Ella vio a Sancho, su hermano, su marido. Los votos aún resonaban en las vigas, a cego en la voz del arzobispo Ramiro. Él las había dicho sin temblor, sin vacilación. Cada sílaba sellaba más fuertemente el silencio a su alrededor. La habían nombrado esposa, pero aún era solo una niña. Su velo había sido levantado, pero no revelaba salvación alguna. Solo el rostro de un hermano, rígido por el deber. Sancho se erguía erguido con su túnica carmesí, y el peso de una corona dorada presionaba su joven frente. Sus ojos oscuros no devolvieron nada. Sin calidez, sin piedad, los votos le habían quitado eso. Lo que quedó fue un muro de obediencia, y Elvira se sintió presionada contra ella, incapaz de respirar. Al borde de la cámara, Aldara, su enfermera y confidente, observaba en silencio. Sus manos se enroscaban alrededor del rosario de madera que llevaba en la cintura. Ella no se atrevió a hablar, no se atrevió a gritar, pero sus ojos se clavaron en los de Elvira como para recordarle: aún te ven. Era el único consuelo que podía brindar en aquella sala abovedada de piedra. Monseñor Ramiro bajó su cruz, y su voz aún resonaba en el recuerdo. Se dio la vuelta, sus ropas ondeando como alas negras, y dejó a los niños con el peso de sus ataduras. Para él era la voluntad de Dios. Para Elvira era una prisión, uno en el que había entrado antes de poder siquiera elegir sus palabras. Los cortesanos comenzaron a abandonar la capilla. Uno por uno, inclinaron la cabeza, no por reverencia, sino por complicidad. Nadie había hablado en contra de los votos. Nadie lo haría. Su silencio era la ley más verdadera de la corte de Navarra. El velo de Elvira fue doblado cuidadosamente y colocado sobre el lecho ceremonial en la cámara contigua. Seda blanca, bordada con hilo dorado, un símbolo de pureza, ahora transformado en una marca de posesión. La tela brillaba a la luz de la lámpara, pero para Elvira parecía una red, esperando a caer de nuevo. Sancho la siguió hasta la habitación, con pasos lentos y deliberados. No llevaba palabras, solo la postura rígida de un príncipe al que le habían enseñado que el silencio es fuerza. Se sentó en el borde de la cama, mirando fijamente el velo doblado. Por un momento, él pareció estar tan atrapado como ella. Elvira estaba de pie, junto a él, con sus pequeñas manos agarrando los pliegues de su vestido. El bordado dorado le arañó las palmas. Ella quería preguntarle, ¿por qué? ¿Por qué no podían seguir siendo hermanos y hermanas, niños todavía? Pero sus labios se separaron y no salió ningún sonido. El silencio había sido entrenado en ella como el aliento. Los vientos primaverales hicieron vibrar las contraventanas de la cámara del palacio. Afuera, Pamplona florecía con nueva vida. Dentro, el aire se sentía pesado, cargado de votos que nunca podrían desmentirse. La voz del arzobispo Ramiro todavía resonaba en la sala. Cada frase que había pronunciado se repetía en la mente de Elvira como una cadena arrastrada sobre una piedra. Ella se preguntó si Dios había escuchado esos votos, o si el cielo hubiera apartado su rostro. Sancho se inclinó hacia adelante, apoyando los codos sobre las rodillas. Miró una vez a Elvira y luego a otro lado. Su silencio no era cruel, pero sí frío. Ella se dio cuenta con un dolor profundo de que él también estaba atado, atrapado en el deber, moldeado por voces más fuertes que la suya. Aldara se quedó en la puerta. Su presencia era una sombra de consuelo. Sus ojos le suplicaban a Elvira que aguantara, aferrarse a la pequeña llama de sí misma que aún ardía bajo el velo. Pero los labios de Aldara nunca se movieron. No aquí, no donde las paredes oían. El velo yacía doblado entre ellos, blanco y perfecto, pero ya manchado con significados que no podían eliminarse.
Había sido un símbolo de inocencia, ahora era un recordatorio de las cadenas. La cama brillaba suavemente a la luz de la antorcha, sus sábanas intactas, su silencio insoportable. En la primavera de 1402, en el palacio de Pamplona, Elvira, la niña reina de Navarra, estaba junto a su hermano marido, Sancho. Su matrimonio no fue la salvación, fue una frase. Y mientras el velo esperaba sobre la cama, también lo hizo el peso de lo que estaba por venir. Las semanas posteriores a la boda transcurrieron como un borrón de ritual. Elvira, la reina niña de Navarra, ya no caminaba como una niña. Ella fue llevada por el peso de títulos que aún no podía comprender. La corona brillaba en su frente en cada reunión. Oro pulido hasta que captó la luz de la antorcha como fuego. Pero debajo de su brillo estaba el mordisco del hierro, presionando su cuero cabelludo hasta que cada movimiento le dolía. La corona lucía gloriosa. Me sentí como si fuera un castigo. En la corte se oían voces políticas, pero ninguna de compasión. Los nobles hicieron una reverencia, murmuraron alabanzas y luego se dieron la vuelta. Admiraron el brillo, nunca la chica que está debajo. Elvira estaba sentada entre ellos, en silencio. Su pequeño cuerpo rígido bajo sus vestidos de marfil bordados con los leones de Navarra. Le habían enseñado a sentarse derecha y a sonreír cuando hablaban de ella, y dejar que el silencio la llevara a través del pasillo como un velo que no podía quitarse. Sancho, su hermano, y ahora marido, se enfriaba cada día más. En las fiestas, él se sentaba a su lado, pero sus ojos permanecían fijos en los estandartes de arriba, sobre las copas, sobre los nobles que buscaban su favor, rara vez en ella. Cuando su mirada se posó en Elvira, no era la mirada de un hermano, ni siquiera de un marido. Era la mirada de un príncipe cumpliendo con su deber, un silencio más duro que las palabras. Aldara permaneció en las sombras. Los ojos de su enfermera reflejaban preocupación. Observó cada palidez en las mejillas de Elvira, cada temblor en sus manos. Pero Aldara también estaba atada. Su lealtad estaba encadenada por el peligro de hablar en voz alta. Entonces apretó con fuerza su rosario de madera, y que su silencio dijera lo que sus labios no podían. Lord Martín, consejero de la corte, escribió sin cesar. Su pluma garabateaba sobre el pergamino, registrando tratados, alianzas, peticiones de los comerciantes, quejas de los nobles. Pero nunca registró las lágrimas de Elvira. Nunca la forma en que su corona se deslizó y le cortó las sienes. Para Martín la historia estaba hecha de tinta y sellos. No el dolor de los niños escondidos tras muros dorados. La corona siguió siendo su carga constante. De día brillaba en la corte, por la noche, lo colocaban sobre la mesita que estaba al lado de su cama. Elvira lo miraba fijamente a la luz de la lámpara. Oro que atrapa sombras, joyas que brillan como ojos que observan. Pretendía significar poder. En cambio se convirtió en un centinela, un recordatorio de que el silencio era ahora su trono. Las semanas se convirtieron en meses. Los susurros se extendieron por los pasillos del palacio. Algunos murmuraban que Elvira era demasiado frágil, demasiado joven para soportar el papel que se le había encomendado. Otros hablaban en voz baja de Sancho, de su frialdad, de su distanciamiento, de su inquietud. Las paredes mismas parecían respirar rumores. Pero nadie se atrevió a hablar más allá de un susurro. Pero Elvira los oyó. Cada palabra susurrada era como una espina clavada en su piel. Ella se sentó más derecha. Ella mantuvo su silencio. Pero por dentro sentía que la corona se apretaba, se doblaba bajo su peso. Una tarde, mientras las lluvias de primavera golpeaban las ventanas del palacio, Elvira se quitó la corona y la dejó al lado de su cama. La cámara estaba en silencio, salvo por las gotas de agua contra la piedra. Sancho se quedó de pie junto a la ventana,
mirando fijamente la tormenta. Aldara esperaba junto a la puerta, con los labios apretados y los ojos llenos de preocupación. La pluma de Lord Martin rascaba débilmente en una cámara cercana, escribiendo líneas que nunca llevarían su nombre. Elvira se recostó contra su almohada, mirando fijamente la corona sobre la mesa. Brillaba intensamente a la luz de la lámpara, pero su brillo parecía burlón. Su cabeza se sentía más ligera sin él, pero su pecho aún pesa más. La corona le había concedido silencio en la sala, pero ahora la seguía incluso en sus sueños. Y mientras la lluvia lavaba la noche afuera, la niña reina de Navarra sintió que la tormenta se acumulaba también en su interior. Ni una tormenta de palabras, pero de un silencio tan agudo que cortaba más profundamente que el sonido. El aire del verano presionaba con fuerza contra los muros de piedra del palacio de Pamplona. El calor se acumulaba en los estrechos pasillos, espeso como el humo, y se negaba a desaparecer. Dentro de los aposentos interiores de la reina, Elvira estaba sentada junto a la ventana, su pequeño cuerpo recortado contra el sol naciente. Ella tenía apenas 13 años, su piel pálida, su respiración superficial. Sus manos se cruzaron sobre el oleaje que había comenzado a traicionar su silencio. El tribunal no habló de ello en voz alta, pero los susurros fluían como agua a través de las grietas de la piedra. Algunos lo llamaron esperanza para el linaje. Otros, a puerta cerrada, lo calificaron de prohibido. El hijo de un hermano, la maldición de una reina. Elvira sintió que el peso crecía dentro de ella cada día. No era alegría, ni era la canción de la vida. Era una pesadez que le oprimía las costillas y le quitaba fuerzas. Ahora caminaba más lentamente. Su cuerpo se tambaleaba bajo el peso de una corona que ya no estaba en su cabeza, sino dentro de su vientre. Aldara observó con ojos asustados. Ella había criado a Elvira desde la cuna, y le susurraba canciones de cuna al oído. Ahora observaba cómo la niña reina vacilaba con cada paso que daba por el suelo de la cámara. Aldara agarró su rosario de madera hasta que le dolieron los dedos. Cada cuenta se hundía en su piel como si fuera una espina. Ella oró por fuerza, oró por misericordia. Pero en su corazón ella temía. El niño podría no respirar nunca. Y si así fuera, ¿qué maldición llevaría? Elvira se apoyó en Aldara cuando el dolor se hizo más agudo. Su velo había sido retirado hacía tiempo. Pero otro velo, el velo del secreto, cubría el palacio más fuertemente que la seda. Ningún cortesano habló abiertamente, ningún escriba se atrevió a escribir. Pero los sirvientes llevaban susurros de un pasillo a otro. Esto acabará mal. Nunca debieron haberlo permitido. Dios juzgará. El arzobispo Ramiro venía a menudo. Su túnica negra se extendió por la cámara como una sombra. Habló del deber, de la obediencia, del sacrificio por la corona de Navarra. Su cruz enjollada brillaba a la luz de la antorcha mientras su voz cortaba el aire. Este es el diseño de Dios, dijo, aunque sus ojos parpadearon una vez, delatando algo no dicho. Para él, el niño no era el sufrimiento de Elvira. Fue la supervivencia de una dinastía. Elvira inclinó la cabeza cuando él habló. Ella no dijo nada. Su silencio se había convertido en su armadura, aunque era una armadura que la golpeaba desde dentro. Sancho, su hermano marido, se distanciaba más cada semana que pasaba. Él apareció a su lado en público, con su mano apoyada ligeramente sobre la de ella. Pero cuando las puertas de la cámara se cerraron, se desvaneció en el silencio. Su ausencia la presionaba más que su presencia. Y aún los susurros se aferraban a su nombre, marcándola no como reina, sino como recipiente. Lord Martin registró la política de Navarra con incansable precisión. Tratados sellados, alianzas redactadas. Escribió sobre el comercio, sobre las disputas de tierras y sobre las disputas nobiliarias, pero ni una sola vez su tinta capturó el temblor de las manos de Elvira, o el miedo hueco en sus ojos cuando las parteras susurraban por la noche. Él apartó la mirada de la verdad.
eligiendo papel y tinta en lugar de los gritos que nadie quería escuchar. Solo Aldara permaneció constante. Cada noche se sentaba junto a la cama de la niña reina, con el rosario apretado contra sus labios, susurrando oraciones demasiado suaves para que los guardias las oyeran. Cuando Elvira se movió, la mano de Aldara se extendió para sujetarla. Cuando lloraba en silencio, las lágrimas de Aldara caían invisibles en la oscuridad. A mediados del verano, los propios muros del palacio parecían contener la respiración. Los jardines florecieron afuera, pero en los aposentos de Elvira el aire estaba sofocado, sofocado por el secreto. La niña reina de Navarra se había convertido a la vez en trono y tumba. Cada paso que daba resonaba como una profecía. Cada silencio se hacía más pesado. Elvira yacía en su habitación, mientras las campanas sonaban débilmente en Pamplona. Su corona había desaparecido de su cabeza, pero la verdadera corona estaba dentro de ella, presionándola, ardiendo, atándola a un destino del que no podía escapar. Extendió una vez hacia el rosario de Aldara, dedos cepillando las cuentas de madera. Ella quería orar, pero no salieron las palabras, solo silencio, y en ese silencio los susurros se reunieron, extendiéndose como humo por la corte, advertencia de un incendio que ya se había encendido. El calor del pleno verano se aferraba a la cámara de parto como una maldición. Ninguna brisa llegaba a las ventanas. El aire estaba cargado de sudor, humo y miedo. Sobre el estrecho lecho yacía Elvira, reina niña de Navarra, de apenas 13 años. Su cuerpo se retorcía bajo las sábanas de lino, y cada grito atravesaba las paredes de piedra, como si el palacio mismo pudiera sentir su agonía. Su velo blanco, que una vez estuvo doblado en señal de inocencia, había sido arrastrado hacia adelante para proteger su rostro. Ahora se le soltó, medio roto, y quedó atrapado entre sus puños mientras se aferraba al dolor. Aldara se arrodilló a su lado, con lágrimas en el rostro. El rosario de madera se deslizó en sus manos temblorosas, con las cuentas empapadas de sudor. Ella susurró oraciones demasiado frenéticas para seguirlas. Cada súplica se enredaba con los gritos de Elvira. En el umbral estaba Sancho, hermano, marido, príncipe de Navarra. No cruzó la puerta. Su sombra se extendía por el suelo, pero su cuerpo permanecía rígido, su mano agarrando el pestillo de hierro como si lo mantuviera en posición vertical. Su rostro estaba pálido, dividido entre el miedo y el deber. Él escuchó, pero él no se movió. El arzobispo Ramiro se alzaba cerca de la cama, con su túnica negra como la noche. Su cruz enjollada atrapó la luz de la antorcha, ardiendo fríamente contra la penumbra de la cámara. Lo levantó en alto, y su voz cantaba palabras que no temblaban. No oró por el cuerpo de Elvira, ni por su dolor, pero por el linaje de Navarra. Su voz chocaba con sus gritos, sílabas sagradas contra el crudo sonido humano. Cada grito de Elvira destrozaba las oraciones, pero Ramiro continuó. Ojos cerrados, labios moviéndose constantemente, como si pudiera ahogar el sufrimiento de un niño bajo un ritual. La cámara se llenó de sonido. La voz de Elvira, quebrada, cruda, los sollozos de Aldara, desesperados, suplicantes. El canto de Ramiro firme como el hierro, y desde el salón de más allá, el silencio de Sancho, rígido como una piedra. El cuerpo de la niña reina se dobló y se dobló. Sus manos arañaron el velo hasta que la tela se rasgó, hilos que se rasgaban bajo sus dedos. Arrastró la seda rasgada por su pecho, empapado ahora en sudor y en el rojo del sufrimiento. Sus ojos se giraron hacia Aldara. Por un instante, volvió a aparecer una niña. El mismo niño que Aldara había acunado años antes de las coronas, antes de los votos. Pero ya no había canción de cuna, solo la tormenta del trabajo, y la sombra de la muerte se agazapaba junto a la cama.
Afuera, las campanas de Pamplona tañeban débilmente, burlándose del silencio de los salones del palacio. Los cortesanos esperaban en grupos silenciosos, fingiendo no oír los gritos que subían y bajaban como olas contra las paredes. Hablaron de linaje, de la voluntad de Dios, de fuerza dinástica. Pero nadie se atrevió a hablar de la muchacha en la cama. La niña cuyo cuerpo se estaba rompiendo ante sus ojos. El rosario de Aldara cayó al suelo. Ella no se dio cuenta. Sus manos presionadas contra las de Elvira, sus labios susurrando consuelo, aunque sus lágrimas traicionaron la verdad. Temía que ningún consuelo pudiera resistir esta tormenta. La voz de Ramiro se hizo más fuerte. Su cruz tembló sobre el cuerpo retorciéndose de la muchacha. Oró como si el niño dentro de ella importara más que la propia reina. Las palabras se elevaron como cadenas, uniendo la cámara en ritual, dejando los gritos de Elvira como la única voz de rebelión. En el umbral, Sancho bajó la cabeza entre las manos. Apretó la frente contra la madera. Su cuerpo quedó congelado entre la cámara y el salón. No pudo dar un paso adelante. Él no podía alejarse. Cada grito lo traspasaba. Aún así permaneció en silencio. Y dentro de la cámara, el velo cayó de la mano de Elvira. Cayó al suelo, roto, manchado. Un pálido fantasma de inocencia, ahora empapado en la cruda verdad del sufrimiento. Ya no es un símbolo de pureza. Ahora era un testigo. La tormenta no amainó. La hora se fue fundiendo con la hora. Las antorchas humeaban, el aire era sofocante. Y aún así el cuerpo de la niña reina luchaba contra sí mismo. Su voz se quebró. Su pecho se agitaba. Sus manos se agitaban contra las sábanas. Los gritos de Aldara se unieron a los de ella. Las oraciones de Ramiro subieron más alto. El silencio de Sancho se hizo más profundo. Y mientras el velo yacía en el suelo, silencioso y desgarrado, el destino de Navarra temblaba con cada grito. La cámara finalmente quedó en silencio. La tormenta de pleno verano había amainado, dejando solo la quietud del calor de finales de agosto. Sobre el estrecho lecho yacía Elvira, la niña reina de Navarra. Su pecho ya no se elevaba. Sus labios, entreabiertos como para llorar, no soltaron nada. A su lado, envuelto en lino, yacía el niño que nunca respiró. La habitación apestaba a humo y sudor, y los restos de las velas se habían quemado hasta convertirse en colillas. El velo había desaparecido. Las sábanas todavía estaban húmedas por la lucha. Y en el suelo, donde se había deslizado de manos temblorosas, yacía abandonada la corona dorada. Había rodado hasta quedar en el borde de la cama. Su oro se había apagado, y sus joyas miraban hacia arriba como ojos que no podían cerrarse. Aldara se aferró al rosario de madera que llevaba en el pecho. Sus nudillos blancos, sus labios agrietados por oraciones susurradas durante demasiado tiempo. Ella se sentó a los pies de la cama, meciéndose suavemente como si estuviera meciendo al propio niño muerto. Sus lágrimas caían en silencio, oscureciendo el lino. Ella había temido este final. Aún no lo he visto. Ver a la pequeña niña que una vez acunó, rota en una cama que nunca eligió. Era una herida que la oración no podía sellar. Sancho se encontraba de nuevo en el umbral, el mismo umbral donde había esperado horas antes. Su rostro estaba demacrado, hundido por el silencio. No cruzó hacia la cámara. Se quedó mirando el cuerpo de Elvira, y el peso de su corona era más pesado que el oro que yacía abandonado junto a su lecho. Él no lloró, pero su mandíbula se apretó hasta que la sangre desapareció de sus labios. El arzobispo Ramiro permaneció rígido cerca de la ventana. Su cruz enjollada todavía colgaba en su mano, pero por primera vez su voz vaciló. Ya ninguna oración salió de sus labios. Sus ojos se posaron en el niño muerto, luego sobre el cuerpo de Elvira. Y por un instante, incluso él pareció conmocionado.
Pero él se dio la vuelta rápidamente, cubriendo la duda con silencio, como si nombrar la tragedia deshiciera los votos que alguna vez había pronunciado. Lord Martin entró silenciosamente, con un pergamino bajo el brazo. Su pluma rayaba mientras escribía. La reina ha muerto. El niño nació muerto. No se menciona la edad. Ninguna mención del sufrimiento. No hay tinta para los gritos, para los velos rasgados, para un cuerpo roto al servicio del silencio. La mano de Martín no tembló. El disco no traería ninguna pena, solo los fríos golpes de la historia. La cámara olía a finales. Las antorchas silbaban mientras ardían lentamente, proyectando tenues sombras sobre el rostro de Elvira. Parecía más joven en la muerte que en vida, como si el peso del deber finalmente se hubiera desvanecido con su aliento. Sus manos descansaban abiertas sobre las sábanas, pequeño, pálido, infantil una vez más. Aldara se inclinó hacia adelante y presionó sus labios contra la frente de Elvira. Sus lágrimas mojaron la piel, ya enfriándose. Ella susurró una canción de cuna que había cantado años antes, cuando Elvira no era más que una muchacha que perseguía la luz en los jardines del palacio. Ahora la canción era una despedida. Las cuentas del rosario tintineaban en sus dedos con cada verso, un ritmo contra el dolor. Sancho se movió en la puerta, con la corona pesada sobre su cabeza. Volvió a mirar el círculo dorado abandonado en el suelo. Sus joyas parpadeaban débilmente a la luz moribunda de la antorcha. Parecía acusarlo, para recordarle que las coronas fueron hechas para los hombres. Sin embargo, fue un niño el que llevó su peso hasta la muerte. Él giró la cara, y con ese movimiento el silencio se hizo más profundo. A finales del verano de 1402, en la cámara del Palacio de Pamplona, la corte de Navarra vio a su reina reducida a una línea en el registro de Martín. Elvira se había ido. El niño que ella llevaba dentro había desaparecido. Y lo único que quedó fue el silencio. La corona permaneció donde había caído, no sobre su frente, no sobre él, pero en el suelo cerca de su cama, intacto, no deseado, una reliquia de un deber que había devorado a su portador. El otoño se instaló en Pamplona con un frío que se aferró a los patios. Los vientos arrastraban hojas secas sobre las piedras, haciéndolas sonar como huesos. Dentro de los muros del palacio reinaba el silencio. Los gritos que una vez sacudieron las cámaras habían desaparecido, pero su eco persistió, débil como el aliento sobre el cristal. Elvira estaba muerta, apenas 13 años, su cuerpo enterrado bajo mármol, su nombre pronunciado en susurros que disminuían con cada semana que pasaba. La corte cambió rápidamente, como si nunca hubiera sido más que una línea en un libro de contabilidad, un peón ya jugado y olvidado. Pero su ausencia atormentó a quienes habían estado más cerca. Sancho paseaba por los patios con los ojos hundidos. La corona ahora descansaba sobre su cabeza, pulida y brillante, pero su rostro llevaba las sombras de las noches de insomnio. No habló de Elvira. No a sus asesores, no a Aldara, no para sí mismo. Su nombre yacía en sus labios como una espina, demasiado afilado para sostenerlo, demasiado peligroso para soltarlo. Cuando se encontraba en el balcón con vistas a Pamplona, los vientos otoñales desgarraron su capa. Una vez, ese balcón había sido su lugar favorito. Ahora evitó su borde, pero siempre se sentía atraído de nuevo hacia ello, como si el viento mismo llevara su recuerdo. Aldara ahora se movía más lentamente por los salones del palacio. Su rosario se aferraba a sus dedos como una cadena que no podía soltar. Las cuentas estaban desgastadas y lisas, frotado en carne viva por noches de oración desesperada. Ella todavía visitaba la cámara donde había muerto Elvira, sentada junto a la cama vacía como si la niña pudiera despertar finalmente.
Ella susurró canciones de cuna al silencio. Sus labios temblaban de dolor. Cada crujido de la madera, cada traqueteo de las contraventanas, para ella era como si el fantasma de la reina niña se moviera por el palacio. Ella agarró el rosario con más fuerza. Cada cuenta un recuerdo, cada oración un fragmento de duelo. Arzobispo Ramiro no flaqueó. Llenó los pasillos con sermones de obediencia, de sacrificio, de la voluntad de Dios. Habló de coronas y linajes, como si su voz sola pudiera borrar lo hecho. Sin embargo, cuando levantó la cruz enjollada, algunos juraron haber visto sus manos temblar. El hombre que había atado su vida con votos ahora ataba su muerte al silencio. Por cada oración que pronunció en público, mató una verdad en privado. Los susurros de la corte nunca llegaron a sus labios. Para él, el silencio era santidad. Y así enterró su historia bajo palabras de hierro. El señor Martín escribió sin cesar. Tratados, peticiones, decretos. Llenó el pergamino con el pulso diario de la política navarra. Pero la muerte de Elvira quedó solo en una línea. Su Majestad falleció a finales del verano. No hay heredero. No se menciona su edad. No se menciona el velo rasgado. Ninguna mención de los gritos que sacudieron las piedras. Su tinta no le escatimó dignidad, pero su silencio le evitó a la dinastía su vergüenza. No la enterró en la tierra, pero en papel. Y la historia, escrita por su mano, recordó la corona, pero no la muchacha que lo llevó. Los vientos otoñales rugieron en el patio una tarde mientras Aldara estaba sola. Ella sostenía en sus manos el velo rasgado de Elvira. La tela estaba deshilachada, manchada, fantasmal. Levantó una vez más y el viento se lo arrebató de las manos. El velo se elevó en el aire, retorciéndose y ondeando, antes de desaparecer más allá de los muros del palacio. Aldara cayó de rodillas, observando mientras se alejaba fuera de su alcance. Para ella, era como si Elvira misma se hubiera liberado por fin. Una niña reina llevada no por deber, no por el silencio, pero por el viento. Sancho también lo vio desde su balcón. El velo atrapado en la luz del otoño. Un espectro pálido contra el cielo que oscurece. Sus manos se apretaron sobre la barandilla de piedra. Por primera vez, sus labios se separaron, pero no se escaparon palabras. Solo aliento, solo memoria. Él se dio la vuelta, pero la imagen se le quedó grabada. El velo rasgado, llevado como si se burlara de la corona que aún lo ataba. Ramiro, en la capilla de abajo, hizo una pausa en su sermón, mientras el velo ondeaba más allá de las altas ventanas. La congregación se quedó sin aliento. Él tranquilizó su voz. Sin embargo, por un momento las palabras se enredaron en su lengua. Ni siquiera él pudo silenciar su visión. Un fragmento de inocencia escapando de las cadenas de los votos y las coronas. Martín no registró nada de esto. Su pluma rascaba constantemente. Redacción de impuestos, alianzas, cacerías reales. El velo no existía en tinta. Elvira no existía en tinta. Solo el silencio llenaba las páginas. Y así el palacio avanzó. Pero el eco permaneció. Los patios llevaban susurros cuando los vientos se volvieron fríos. Los pasillos gemían por la noche como si recordaran sus gritos. El velo del silencio nunca se fue, pero dentro de él vivía el recuerdo de una niña enterrada antes de tiempo. Elvira se había ido, pero su ausencia pesó más que su presencia. Sancho llevaba la corona. Aldara soportó el dolor. Ramiro llevaba los sermones. Martín llevó el disco, pero ninguno llevaba la verdad. La corona de Navarra brilló intensamente a los ojos de la historia, pero detrás de ese brillo, el velo rasgado aún flotaba, llevado por el viento. Un recordatorio fantasmal de una reina niña que nunca tuvo la oportunidad de vivir.